Tibetan national flag flying high up in the air. It sends a message of the continuity of the Tibetan struggle for freedom from generations to generations until a solution is found. Chubkyu tenpe soshin pe kiawa kama ba cho ushu to. Shugo do tenshi chebe zenju pemi shinyu tine cheshu. Da ding pyoju kemde unyene tering milo ngapju nyanga kowe tujin sunzi shu nang song. India has provided consistent support and fortitude for the last 56 years. For this, we shall remain forever indebted. That's a pyoju kimde tenya chilo jidong gogya tuju lor konsikyam kyun chenpu chogi lamdun wo. Maon be pyoju sor na dengi shinyu junche la shikde. Guyu chemu shingshe tamba tsring drama chone tugen zo she to. Thomar shuga do chezu nande taja pyoju kimde la. Yela chejun kasumju songa tsube. Liri jonda tine kanda chiso kang. Tishin tolo dan genso kang chi. Kyun lup tu gele chang jiri shido ngab gyal ha yobe. Zenju chogi pyobe shinyu dine chishu tishi cha yoba re. And G, the caption on their flag is Encompass Love and Peace to the Earth. Tering nga do shuga da ding do lobda unye na milo ngab ju nga kowe tujin zegwe kunjun zowo. Jubgyu tenbe soshin pe gyawa kama ba ogin tile doju chotang. Mikse kunjun do pyomi ma chidu sozo pemba tsring cho. Teshin pyomi jizo ki sisab churi kalu pemba chunjur cho. Shenya manzu kawa somge zezo namba dan gele lobchu manso che kyun mi jang tongsu gyawal hensom to. Lobchu namne kudu ruti rinbar dande tujin sunzi shun nang song. Kapter zego to kunjun zowo be gyawa kama ba chone. Dading pyoju kimde unyene tering milo ngabchu nyanga kowe tuzi keba chen di gu. Shinyu dine kan di do gule zeme gyun kengi gele lobchu yongla ngaju shun nang songwa ma se. Tande tuzam der shinyu gyugu shindu ne kejin chayu dab. Pyori namne tande nedan der yitsemne ma shukbar. Tadung yargi kongbe da gyuwa tongyu. Lagbar susu nunchu ga yosan chagyo be gyube langdor ge kalob lamdun tse song. Pebaleyang sanso gyun ruchi gyore kararistana. Susu tade nedan ruchi yobdi yirib simche. Jik digi yoye sansan ruchi. Didi jik tohne bando deya ruchi. Didi jik luksu gyore. Dinde ma yinbi cheche. Ngazwe ta yagele kongpe tongwa dana shingi kasub chegwa ro karagyebi imineya digi dileya tushu meba tang simlu meba chigi tohne yagye kongpe tongwa chigi tang ane yuwa tongwa chigi subju gyabwa di kenshim shirare samchingiyo ane zo chishu di ngazu zenshue le ne tuyun ribu zhugu yewe yinsa samsa ngazu zenshue li yong kwaya ki qab ti tuyu ki dachi ne tang khanchi chungmu tang dana shingi dachi goba gyunsen senan rado khari yinba di tachi jen zhugu yewe zhugu dili chigi tonang yon digi do je zang ngazu dili chigi yani yandu su tensu tang che ane yawa tamsi kienpa chok uibe an pimi mangpochi zenshue li yong kwaya ki qab ti tu netang khanchi chawa dana shingi zenshue li yong ne an nga zui ki lengen sinan rado nga zui ginti zhubu kari yabdi yani yandu chi su tensu tang kwaya chi dang di majib che kwaya di kechim shirade samchingdu Tishin taregi zego to chebe shube mikse kunjwe pyomi ma jidu sozo bemba tsing cho tang. Pyomi jizu ki sisab churi kalu bemba chunjo nam ne. Rangre rawan lungbar nebe pyoju yongki. Pyo nangi pyomi shunge tsui susu ngo sungyoble rangi kuso lodong nangwala samshib nendin nangde. Rangyo ki shinyu la jangzun hurda ki tengdu ki shinyu da denpe. Zamling chida bungpa nyamshib toba nangi chebe kola son nang song. 학과를 표현한 표미 쉬운게 망부 표미 취에다 리슌 게이드 제베체 랑기 구소 려당당 ngogu yolanchiegi ngangsu le 30 nendenki rangre rawan lumbar nebe lobchu yonggi tengdu shin zamling to pungbanyamshi tubada kebar pyomi rangi gi chöde rishun geyi jebar tonan chembu jangzön dang günjin tuba chegyu mixi nengen chembushi kurdu babyobe tuzu karchasamya chusus midon var bezu nangobe nengu shugyuin
마세 타리기 제고 더 표김 지겹 운신 채와 이실라네 다딩 표김 쯔치용게 표김 연락하기 로고 랜덤 닝두 모두 남바탄젤 라바도 군준 조베 개와 까마바 쳤네 표주 김대 날 학삼기 초베 샤블로 니슈 쐰베 리진 남라 생다 차가 스위스 나와단 대신 표주 김대 원주 단 롭춘 로마츠 콘스캠뷰 첨부 샤라 까딘 제쟁기 레도 잠베 루시시 시부 쉔난송